Partidu Fretilin lakon ona feto potensiál, Florentina Martins Smith, hafoin sofre moras kardiovaskulár. Deputada bankada Fretilin Nurima Alkatiri informa ba Timor Post sesta-feira ne'e, iha loron 22 fulan Agostu tinan ne'e, iha rezidénsia matebian Florentina Smith, iha Lahane Orientál. Atuál Sekretária Jerál Adjunta Organizasaun OPMT ne'e hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha kinta-feira, iha loron 22 fulan Agostu tinan ne'e, tanba moras kardiovaskulár. Nurima dehan, Fretilin sente lakon no triste tebes ho falesimentu kamarada Florentina Smith, tanba matebian koñesidu ho figura ne'ebé kalma no di'ak tebes. Portantu, Florentina Smith nu'udar Sekretária Jerál Adjunta ba Partidu Fretilin, no mós ba OPMT. Matebian hahú envolve an iha vida polítika dezde idade joven. Iha tempu okupasaun Smith hanesan militár feto ida ne'ebé hamriik firme hodi luta ba ukun rasik an. Iha pós-independénsia, matebian kontinua servisu iha vida polítika no sosiál, liuhusi organizasaun feto OPMT, sai deputada iha Parlamentu Nasionál, no ministra iha sétimu governu. Ha'u triste tebes, ha'u laran todan tebes, ha'u sei konsege toma, kamarada sei konsege ko'alia ho nia ohin dadeer iha ospitál. Momentu rona katak kamarada sei tama emerjénsia, ha'u ho kamarada balu halai kedas ba haree saida mak bele halo, ba atu ajuda. Momentu ne'ebá kedas ami konsege fó forsa uitoan, maibé infelizmente nia la tahan, i agora la bolu tiha ba hamutuk iha Vila Santa. Entaun, ami sente hanesan ami triste tebes, mas ami fiar katak nia espíritu sei nafatin ho ami iha luta ida-ne'e, luta ba emansipasaun feto nian, ba luta ba igualdade, no mós luta ba Timor-Leste ida ne'ebé di'ak liu, tanba nia kontribui barak, i nia sei hakarak, ha'u fiar katak nia hakarak katak ami sei kontinua luta. São veteranus, ema ne'ebé nunka hatene, hatete não ba ema seluk, bainhira presiza nia ajuda, i nia sempre prontu atu ajuda. Nia ema ne'ebé ita bele hatete sempre hatudu kalma. Mezmu iha situasaun bele be ema hirus malu, ema bele hanesan pániku hela iha nia sorin, nia sempre konsege mantein kalma, nia sempre koko atu mantein kalma. Toda ruma se mak nervozu atu bele se sente stress, mas nia kalma, kalma loos. Ema ne'ebé sei halo falta ba ita iha loron ohin nian ne'ebé, tempu ne'ebé hirus malu mak barak liu, sei presiza ema barak liu tan hanesan kamarada Smith. Aleinde ne'e, Smith mós nu'udar inan ida ba OPMT, lideransa feto no figura rezisténsia ne'ebé hatudu perseveransa, dedikasaun no sempre kalma, maski iha situasaun difisil nia laran. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.